Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 18 tarík, 8 mac, 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Raciar dóil Yukrenor dóil dec uddá lorai gorar mazé furai giyói. Onora dekót dóibo. Goto tin, sair, fañs dinor mazé 75% thiañr man homi giyói hoódde, agottú baró 25%. 25% tor decór mazé thiañr izzot homon hoódde beci dhoóñr hotá. Ze decót ínor honó sual uddá foida no. Héndilla decór mazé 25% thiañr izzot homi giyói. Racian bank ziba asé, híbaye hókumotoré dhak diyé, tor thiañr man eddúr homi aigiyói. Bankore hítara uldha sala diyé, bankor thiañ baré de keéngoríyoré, ikká ikká iín iín gorá, iín iín goillé tor thiañr man baríbo. Kiyá? Lorai hoóde cis yían héndilla hóraf cis. Urut gorí atikká zodi honikiyé zodi emejing bonduk mari diyé hoilé 10-20 házar thiañ giyói ezzone. Tóile dui, sair, fañs zone, 10 zone, háñt zone zodi honomikká zodi ek sát 1 gonthá maramari gorá foijjé hoilé, onora diyó de thiañ híine tor no dóribo. Baki raha modot goróinna zetodin táibo, Allah asé, Allaye onoráre toufik douk. Zetodin onora borkarar asó, yáttu baró aró beci din mozbutir mazé tará táibo. Onora zetodin niki modot gorát asó. Modotor bútore forok asé, hás edde behás. Allar waste diyó de modot óile híin héçe foóñsibo de. Koumor hamot lagibo de, tuáñttú miliyon thiañ asé, miliyon fucá asé, bizines asé, híin koumor hamot lagibo de. Ar zodi tuáñttú lakó kurulo thiañ táiyoriyó koumor hamot no aibó, decittar hamot no aibó, decittar honó faida no faibo ínottí. Kiyá? Tuáñr dil sóiyi no. Tuáñr dil sóiyi no. Tuñí diyó diyó sóiyi sáñte no. Etala. Toi tuáñra zetodin mula thiañ diyat táikko, tuáñra thiañ bon gorónor baade yó aró beci deri fán solibólla Allaye hítarare héddur takot de. Etala, onora zetodin asó, incállah, decóttar ham óibo. Ítarar ham óibo de no. Zoñlot asé de ítarar ham óibo de no. Decóttar ham óibo de onorar zoriya. Onora 1 thiañ dór, 8 ana dór, 2 thiañ dór, honikiyé dór dóite aliri. No dile to sual uddá no foré. Lekin héçe ekkán ciz asé de ki, ducmon buliyóre, onoráre zará niki ducmon buli buzér, onorá taráre dustó buli buzó. Decót to tará age zaibó, zará ducmon hoór ítara age zaibói. Ítara age tíaibó goi éçe zaiyóre. Kiyá? Cómoye ducmonor dóilla laibó, ar eddin ador goríyore tuáñráre hoibó, tuáñra añárálla ettór ham keén goillá ya. Lekin eçé no raikkó. Tuáñra ettóttor manúic, héttir tirin cisín zodi uite ducmoni goijjé, uite gail diyé, mail diyé, ín zodi eçé rakó, tuáñra dil halo ói zaibó yíanot mazé. Dilor mazé dhaka ói zaibó goi. Kiyá? Leçer feçer foñsá gala hotá ín eçé no raikkó dilor mazé. Ar okar de zaba amar laça gaça hotá no raikkó. Dhoóñr dhoóñr hotá rakó, ziyánor mazé Allah kúci ó, Allah razi ó. Hé, asó, Mendeli Dengor mazé, Zagai Dengor mazé Sai Kaunsi gór fura der. Fottí din sair zon, fañs zon, hát zon, 10 zon manúic marer. Manúic ókkol rifuzi ór. Hon hoçé hísab nái. Hon hoddúrot, yíanor hísab nái. Dui sair fañs zon fottí morilé ekkán cóorot, ekkán cóoror mazé hokkán muruni asé. Hokkán murunir mazé, fottí murunir mazé dui sair fañs farare clearance operation goré. Neminecenore goré uite, sai konsi. Te eçe fañs zon, 10 zon fottí cóoror mazé manúic more. Manúic endilla moredde, har nam ki nam, hotókkonot ki baze, hotókkonor mazé hor har fua, hoddúrot íin uddá lekíbar thaim no fa. Itargín lekíya no óite ar ekzon moijjé de yíanor hóbor ai zagói. E hálot. Tará toóu bordac gorér. Añárar dec. Añárar dec, añárar dec, añára sóoliyum, en hoiyóre. Keéngorí gorér ítara? Dinó nái. Tarár bútore endilla ettefak. Ke hoi fare na? Tuáñrar ham tarár áta gorá bad diyan. Yián buzóiya. Ettefak honódin ói no fare noóile. Tuáñrattú ziín Bormáre mara foittó, Mogoré mara foittó, oinno oinno koumoré mara foittó, taráre tará mari céc ói zargói de. Éilla, daze agor agor zobanar mazé óil. Koume zobar zobanar mazé óil. Beci dhoóñr dhoóñr koum accíl. Allaye híinoré azab diyé. Uor mikká tulí ezzon ezzon mari, dhoóñr gorí félai mori zagói, boiyaré amot di, boiyara uor mikká ezzon ezzon tulí aró bari uggúa mari lañot félai di mori zagói. 10-12 hát manúic lamba. Endilla hodún koum accíl. Toi en hoilé tuáñrar ettefakiyot, tuáñrar ham íin hé koume gorédde. Taráre tará mari fúrai zargói de, deli fañs zon, 10 zon, hát zon, tin zon morer hoódde tuáñrar ettefakiyot. Yíanor mazé bec kom nái, buzó tuáñra. Buzó. Hér baade hoódde KMPN or mazé, KMPN Myawaddy hoódde yíanor mazé, Myawaddy Laka, Myawaddy Mruni Laka farar mazé tinnúa gáñthire loi félaiyé ítara. Julair 11 tarikká. Julair 21 tarikká, 11 tarikká, mane 21 tarikká KMPN Myawaddy Mrunir mazé Laka farar tinnúa gáñthire de asé tará séngori félaiyé, púa púa ókkole, de asé séngori félaiyé, héçe beci hátiyar ókkol, bonduk ókkol tará faiyé, beci bonduk ókkol tará faiyé. Toi Sai Kounsir de asé dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol faiyé. Yar baade no héçe íin tíng goríbolla buli aijja sair fañs din foijjonto, de asé fañs só din foijjonto Sai Kounsiye uottí peli no marer, Laka farar ata hañsé uikká ikká, uottí peli no marer, ar de asé lamattú militari diye, fulic diye, híin eriya, aijja sair fañs din foijjonto maredde. Fottín manúic morat asé. Cóor larar, cóor mogor tará eri no der. Ham gorát roiyé. Ham gorát roiyé. Añárar héçe zodi honikiye ehón, yíantu dui sair din foijjonto ódde Sai Kounsi, iye de asé, kissú amor ókkol gorér, héçe militariye, de asé, IRS or manúic ókkol fara fara duñrer enkor, giya gorér enkor, íin tín hoódde ya. Héçe zodi uggúa militarir operation aiyér, militari engoré tengoré ekka dura dara gorér, uggúa adda manúicoré maijjé moijjé, en ten goijjé kissú en hoilé, Allahu Akbar, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán tulibó de. Maincé mosla ókkol noiya noiya gorí óre anibó de. Ítara maranor zoriya moijjé de, ítara maranor zoriya dec báñgi de, ítara ikká ikká añçanor zoriya noiya cyclone abbar aiccé de. Toi ítara gari fura zonor zoriya en goijjé de, uitara en goronor zoriya, Allahe. Étella Musolman báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol, onora gurú futti nelo. Onora gurufottí neeli baáror duniyait aiyó. Zar zar email tete bano. Noóile honikiyóre zaiyóre email banai diyóre password wagaira loi eilla gorí system gorí banaiyóre lo. Zar zar torika tete hásil goró. Gurufottí baáre neelo, tui ót saiba dekkísi. Zar zar gín tete amol goró, amol goró. Wallahi, beci zuit óibo de yián cis. Kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar beci hotá asé, rai rai hoi deri.